Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу Владимир Занҭариа еизга ҿыц ианылеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаԥиҵаз ажәеинраалақәеи ажәабжьоуқәеи. Аӡыргара иалахәыз автор аԥхьаҟагьы арҿиаратә гәацԥыҳәара изеиӷьаршьеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы лабҿаба иубартә иҟоуп Владимир Занҭариа акырӡа иҽшазишәо аԥсуа сахьаркыратә ажәа асемантикатә беиара, уи иаҵаҵәаху ахшыҩзцарақәа раарԥшра. Ус еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа рацәоуп апоет илирикаҿы, иара убас иажәабжьқәеи иповестқәеи рҿы. Ипоезиаҿы, ипрозаҿы акырӡа иааирԥшуеит иахьа рацәак улаԥш знымхало ажәытә аԥсуа ԥсҭазаара абеиара атәы зҳәо, макьаназы инагӡаны иҭҵаам, макьана инагӡаны напы зларкым иара ирҿиара, иԥсабара адунеи. Зышәҟәы бзиа ӡыраҳго апоет, академик Владимир Занҭариа апоезиеи аҭҵаарадырреи акритикеи рҿы акәызҭгьы еиҳарак ҳахьиргәырӷьоз, шьҭа шықәсқәак ҵуеит апроза ашҭа дҭалеижьҭеи. Иҩхьеит ажәабжьқәа, аповестқәа, иара убасгьы урысшәала ароман. Иаразнак иазгәаҭатәуп ашәҟәыҩҩы ипроза аӷьырак зегьы ишавтобиографиатәу, иара иибаз, иаҳаз, ихигаз, дызлаԥшыз, амца ицразҵаз, дзыргәырҩаз, дзыргәырӷьаз. Апоет, аиҭагаҩ, апублицист, апрозаик, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Владимир Занҭариа икалам иҵыҵхьоу иусумҭақәа реизгақәа 13 ҭыҵхьеит. Апоет илирика атематика еиуеиԥшым, уи философиала ихарҭәаауп. Говорят, что есть зрение сердца. Я сейчас поняла, что есть слух сердца. Вы должны понимать, что я не понимала слов абхазских, но я понимала то, что происходит, и то, что говорится. Тем более, что с Владимиром Константиновичем у нас были многократные разговоры, и даже они вылились в публикацию вот в нашем втором томе параллельных переводов русской классики Владимира Константиновича на абхазский язык. И я сейчас поняла, что наши культуры переживают очень сложный период. Если мы, гуманитарии, учёные, сумеем преодолеть этот возникший барьер, то тогда всё будет в порядке. Ари аусумҭаҟны еидкылоуп апоезиатәи апрозатәи аԥҵамҭақәа, автор иажәақәа рыла, иара еиҳа изааигәоу атемақәа роуп ишьҭихуа. Апрозатәы аагозар, уажә сабду изку ажәабжь сымоуп убра. Сара схаҭа сызхаану, избаз, сабду иԥсихологиа, иара дзакәыз. Абри аҽқәа иԥсы ӷран, аҽқәа иааӡон. Убри атемала, уи уа убас иоуп, иара аҽы, иара иҽы аӡә деилаҳаит, ҽықәтәаҩ, ҽыбӷаҟазак деилаҳаит. Иҭҳәа дыркит агәылацәа, ани еилаҳазгьы дуаҩ дуун. Мамоу, иҳәеит, сара аҽы уи исҭар сахԥсаауеит, иҳәеит. Аха агәылацәа, азлацәа адипломатиа аадырԥшын, иҭ анырҳәа ииҭеит. Дахыԥсааҵәҟьо даналага егьи ирхынҳәит. Аха убри ирыбжьалаз убыс ачеиџьыка ацны, убыс еибапатуит дареи аҽы зҭизгьы иаазхәазгьы. Убри аасырԥшит. Апоезиаҿгьы убрахь аностальгиа сымоуп. Саныҷкәыназтәиқәа, санхәыҷыз. Владимир Занҭариа аиҭагара усгьы инапы алакуп, аԥсышәала ирцәажәахьеит аурыс поетцәа Лермонтов, Тиутчев, Блок, Пастернак уҳәа раԥҵамҭақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.